ask everyone, all the youth members that's in here, just close your eyes and just say, "Thank you, Lord." And just think of the lyrics and just actually get into it. Your presence right now, and we just declare victory upon the church, victory upon our fathers, our mothers, victory upon our children, our young people, and victory is yours through the name of Jesus Christ. ʻOku mau fakafetaʻi atu ʻEiki, pea ʻoku mau haka ki langi tapu, koeʻuhi ko hoʻo ʻofa ʻEiki. Pea ʻoku mau fakafetaʻi, pea ʻoku mau houngaʻia ʻi he faingamālie ʻoku ke ʻomai kiate kimautolu, ke mau hakahaka, pasipasi, fakahā ʻemau fakafetaʻi kiate koe. He ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻū kolo ia ʻOtua, there's countries out there, Father, ʻoku tapuʻi ke mau lea ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. And that is why we claim victory today, Father. Rama shika kapa papa te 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 te. Shika papa papa papa. Father God, we just give it unto you and we thank you for this time of glory. Thank you for this time of praise. Thank you for this time to declare victory, because the victory is with you, Father. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau tekaki atu ʻemau ngaahi ʻū hiva, mo ʻemau ngaahi ʻū tangi ʻo homau loto, koeʻuhi pē ko ʻemau houngaʻia ʻi ho ʻofa. Pea ʻoku toe tuʻu, pea ʻoku toe tuʻu moʻoni ʻa Sīsū Kalaisi koeʻuhi pē ko koe ʻOtua. Pea ʻoku mau tekaki atu ʻa e ouau ʻo e malanga ʻo e efiafi ni. Ngaahi ʻaitemi te mau sio ki ai, ʻe fakahoko mai ʻe he fānau ʻa ʻOtua, mau tekaki atu kiate koe. Ko e kau pē ia ʻi he malanga, malanga mai kiate kimautolu ke mau manatuʻi, ke mau mahuʻingaʻia ʻiate koe ʻOtua. Pea mau fakafetaʻi ai. And Lord, this is a night to declare victory right here at Taranaki Street, Wesley, Wellington. The clubs are over there, but we are here to praise your name. And we just give it unto you abundantly. We thank you, Father. We thank you for the Vaifonua Tonga ʻo Aotearoa. Tekaki atu kiate koe ʻOtua ʻa ʻemau lotu mo ʻemau hū atu kiate koe. Fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi angahala. Ka ʻoku mau fakafetaʻi ko ʻemau maʻu e faingamālie pehē ni ke mau hiva mo hakahaka, koeʻuhi ko ʻemau fakafetaʻi mo e ʻofa ʻiate koe. We give it unto you, our program. We start in prayer, we finish in prayer, and we declare your victory. In the name of Jesus Christ, we all say, Amen.